Prahara rumah tangga seringkali terjadi karena masalah sepele. Seperti di Banyuwangi, Jawa Timur, seorang warga Belanda membunuh mantan istrinya karena terganggu dengkuran korban. Bagaimana kasus ini bermula? Kita simak penelusuran jurnalis Kompas TV, Enot Sugiharto dari Banyuwangi, Jawa Timur berikut ini. Disinilah tempat kejadian perkara di mana warga negara asing ini tega membunuh mantan istrinya. Hingga hari ini garis polisi masih terpasang. Sepi usai badai. Mungkin ini yang terjadi di rumah yang ditinggali warga negara Belanda di Gobengsari, Kalipuro, Banyuwangi, Jawa Timur. Rumah ini kini tak berpenghuni. Padahal saya ingat betul bagaimana prahara terjadi. Nur Hoviani ditemukan tak bernyawa di rumah warga Belanda yang kerap disapa warga sebagai Abdullah. Perempuan berusia 42 tahun ini diketahui pernah menikah dengan Abdullah selama 2 tahun. Tapi tak banyak warga yang tahu identitas Nur Hoviani. Ada usaha, punya usaha enggak, Pak? Enggak. Ini kan motor. Ini udah bentuk. Ya anu Pak, apa namanya? Ini rumah ngontrak apa rumah sendiri Pak? Rumah sendiri. Itu yang perempuan yang dibunuh itu siapanya Pak? Enggak tahu saya. Tak butuh waktu lama bagi polisi untuk mengungkap pelaku pembunuhan. Abdullah langsung mengaku telah menghabisi nyawa mantan istrinya. Dia ditangkap saat sedang berobat di RSUD Blambangan, Banyuwangi. Saya mencoba mengonfirmasi kasus ini kepada Kapolresta Banyuwangi, AKP Arman Asmara. Menurut Kapolres, pelaku diduga membunuh mantan istri karena terganggu mendengar dengkuran korban saat tidur. Korban dihabisi menggunakan kabel USB. Ternyata bukan cuma dengkur yang membuat pelaku naik pitam. Bahwasanya dalam proses penyidikan ini kita menemukan motif-motif baru di mana awalnya dari pengakuan tersangka AT mengatakan bahwasanya merasa jengkel dengan suara denturan, kemudian yang kedua merasa jengkel dengan seringnya korban meminta uang ataupun mengutang uang kepada si tersangka sehingga menjadikan si tersangka naik pitam dan terjadinya tidak pidana dugaan, sementara adalah kasus pembunuhan. Abdullah sudah 5 tahun menetap di Banyuwangi dengan visa wisatawan. Kini polisi masih berkoordinasi dengan Kedutaan Besar Belanda untuk penanganan kasus pembunuhan ini. Meski pelaku enggan berkomentar soal kasus pembunuhan yang dilakukan terhadap mantan istrinya, namun pihak kepolisian yang sudah berkoordinasi dengan Kedutaan Besar Belanda yang ada di Jakarta akan tetap memproses pelaku yang berkewarganegaraan asing ini menggunakan undang-undang atau hukum yang berlaku di Indonesia.